...entra qualcosa... ...certo... BOOH! ...certo... ...certo... Non è vero che potete... ...che finisca così... ...che finisca così... ...con giusto il sassofano... Senti, mi sto ben gazzissimo... ...e' una figata... Pitch Harmonix... ...on track Africa... ...you see a very... ...strange technique... ...of pitching the... ...the pillo... Quando il caldo ti spacca in quattro... ...fare i pitch Harmonix può essere... ...una cosa molto fastidiosa... ...ma grazie alla droga... ...chigirà ...azione numero quattro... ...suonare... ...eh... ...parti in levare... ...drogati... ...e'... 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 ...ruzzo. ...e'... ... prione... ...ruzzo. ... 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 più una cosa industriale oppure più interessante Musica Musica